Hallelujah, hallelujah. How is everybody? Very good, kalau kita sudah diberkati Tuhan, boleh saya lihat lambaian tangan? Ya, wow, puji Tuhan kepada kita yang online. Yes, hallelujah. God is good all the time. Sekali lagi ya, lebih kuat sikit. God is good all the time. God is good. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kita sangat-sangat diberkati Tuhan dalam beberapa sesi yang lepas tentang apa itu? Tentang cell group kan? Ya, semalam kita juga ada mendengar daripada Pastor Sam tentang bagaimana dia mengejar istrinya. Ini tambah. Bagaimana istrinya mendapat satu kekuatan baru semasa shopping. Sebab itu saya rasa Pastor Sam dia kurus, slim dan sangat fit sekali lah kan. Ya. Kawan saya dari Indonesia ada pernah mengingatkan saya ataupun bertanya kepada saya, dia mengatakan, Brother An, kamu pernahkah berfikir mengapa seorang lelaki apabila sudah berkahwin digelarkan suami? S-U-A-M-I. Nah, saya bertanya, Max, do you know? Tahukah? Tidak tahu kan? Ya, dia mau kahwin ya. Ya, kawan Indonesia saya bilang, apabila seorang lelaki berkahwin dengan seorang perempuan, dia digelarkan suami kerana semua uang adalah milik isteri. Now my wife is here, so I got to be very careful. Ya, so tapi dia adalah seorang istri yang sangat-sangat supportive untuk saya. Haleluya, puji Tuhan. Ya, semalam hari jadi dia. Wow. Dan anak saya kata, Daddy, don't worry, you can go to conference. Kami akan belanja mami, bawa dia pergi makan. Tapi Daddy, you pay. Nah, anyway. Nah, tema kita untuk konferensi pada tahun ini ialah Gereja Sel di Era Digital. Ya, sebagai gereja sel, saudara, ya, penekanan tentang misi tidak boleh kita pisahkan. Amin. Ya, amin. Ya, saya teringat tentang satu cerita ataupun satu joke lah sikit lagi kan, tentang Albert Einstein. Siapa pernah dengar tentang Albert Einstein? Ya, kita pernah dengar kan tentang dia. Dia adalah seorang saintis ataupun seorang pakar fizik yang sangat terkenal di dunia kan. Ya, dia mempunyai IQ yang sangat tinggi dan pengetahuannya sangat banyak. Dan ada seorang apek Cina dan Albert Einstein sedang dalam perjalanan di dalam kapal terbang. Dan mereka duduk berjiranan. Seorang apek Cina ini berseluar pendek, pakaiannya selamba, t-shirt dan selipar. Dan Albert Einstein adalah seorang yang terkenal, dia segak, berseluar panjang, t-shirt yang smart dengan kasutnya dan sebagainya. Dan Albert Einstein sebagai seorang yang sangat cerdik bertanya kepada seorang apek Cina di sebelahnya. Dia mengatakan, mari kita bermain satu permainan. Dan di dalam permainan ini Albert mengatakan, saya akan tanyakan satu soalan. Dan jikalau kamu tidak tahu jawapannya, kamu berikan saya RM10. Dan giliran kamu pula boleh bertanya kepada saya satu soalan. Kalau saya sebagai Albert Einstein tidak boleh menjawabnya, saya akan membayar kamu RM300. Wow. Itu adalah satu yang sangat bagus. Dan apek Cina itu berkata, okey, kita mulakan permainan ini. Nah, pertanyaan yang pertama yang Albert Einstein berikan kepada apek Cina ini ialah, berapa jauhnya di antara bumi dan bulan? Nah, apek Cina itu berfikir dan mengatakan, saya tidak tahu. Nah, Albert Einstein mengatakan 384,400 kilometer. Nah, apek Cina mengatakan, ini wangnya RM10 kerana saya tidak tahu. Nah, apek Cina pula bertanya kepada Albert, giliran apek Cina pula bertanya kepada Albert Einstein. Apek Cina ini bertanya kepada Einstein, apakah jenis binatang yang naik dengan 4 kaki tapi turun dengan 3 kaki?
Wow. Albert Einstein berfikir, lalu dia give up. Dia mengalah. Albert Einstein memberikan RM300 kepada si apek Cina ini. Nah, ini giliran Albert Einstein pula bertanya. Nah, Albert bertanya untuk kali keduanya. Nah, sebelum saya bertanya kali kedua, bolehkah kamu berikan saya jawapan? Apakah jenis binatang yang naik ke gunung dengan 4 kaki dan turun dengan 3 kaki? Apek Cina tersebut senyum, masukkan tangan ke dalam poket dan berikan Albert Einstein RM10. Nah, dengan pengetahuan, tidak boleh kita fight ataupun kita tidak boleh main-main dengan orang Cina kalau ia berkenaan dengan wang, kan, ya. Nah, di dalam kita menunaikan amanat agung, kita tidak boleh melakukan segalanya dengan kebijaksanaan manusia. Kita tidak boleh melakukan semuanya dengan pengetahuan manusia. Hari ini, walaupun kita berbicara tentang teknologi digital yang diciptakan oleh manusia, apa yang penting untuk kita semua saudara-saudari ialah melakukannya dengan firman Tuhan dan melakukannya dengan kuasa Roh Kudus. Amin. Ya, dan inilah yang mahu kita lakukan. Walaupun kita menggunakan teknologi, digital, apa yang penting ialah kita melakukan semua ini di dalam kuasa Roh Kudus. Mari kita berdoa. Tuhan, pada tengah hari ini, Tuhan, kami serahkan setiap kami ke tangan-Mu. Bukan dengan kegagahan, bukan dengan kekuatan, melainkan dengan Roh-Ku, kata firman Tuhan di dalam Zakaria 4:6. Di dalam kami melakukan misi dengan apa cara pun, kami tidak boleh melakukannya tanpa pertolongan Roh Kudus. Tuhan, pada pagi tengah hari yang indah ini, kami sama-sama berkumpul di konferensi Community Digital. Bukan sekadar untuk mempelajari sesuatu yang baru, bukan sekadar networking di antara satu sama lain, bukan sekadar untuk belajar, tetapi kami rindukan pesanan Roh Tuhan dan urapan Roh Kudus-Mu kepada setiap kami yang ada di sini. Untuk kami melakukan pelayanan kami, untuk kami melakukan pekerjaan misi kami dengan pimpinan Roh Kudus-Mu. Terima kasih Tuhan, kami serahkan semua ini ke tangan-Mu. Biarlah apa yang akan disampaikan oleh hamba-Mu ini adalah selaras dengan firman Tuhan, fresh dan sesuai dengan situasi dan keperluan di dalam abad yang ke-21 ini. Kami serahkan setiap kami di ruang ibadah pada petang ini dan juga kepada kami yang online. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin, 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 amin. Sebentar tadi kita sudah mendengar bagaimana Gen Z adalah sangat penting untuk kita menjangkau. Nah, siapa di antara sini yang berumur kurang daripada 25 tahun? Boleh saya lihat angkat tangan? Okay, boleh saya minta kamu berdiri? Berdiri, yes. Ya, keep on standing. Nah, wow, beri tepukan untuk mereka. Wow. Nah, ini, keep on standing please. Ya, good, thank you. Nah, berumur, ini adalah golongan generasi Z, saudara. Nah, siapa di antara kita di sini yang berumur 26 sampai 41? Sila berdiri. Wow, ini adalah generasi milenial, saudara. Dan kedua-dua generasi ini adalah generasi digital native. Ya, amen. Beri tepukan. Let's continue berdiri, please. Nah, kepada kita yang lain, dinosaur kah? Pastor. Nah, siapa di antara kita ya yang belum berdiri ini mempunyai anak yang kurang daripada 25 tahun? Boleh kita berdiri? Ya. Wow. Sekarang kita sudah lihat kan? Siapa yang mempunyai anak yang kurang daripada 41 tahun? Wow, kita sudah nampak lihat kan? Dan siapa di antara kita yang mempunyai jemaat yang kedua-duanya? Semua ada kan? Kita melihat sekeliling kita, saudara.
Setiap orang berdiri. Thank you so much. Ya, terima kasih. Dan setiap daripada kita mempunyai pengaruh. Sama ada kita mau ataupun tidak mau, kita mempunyai pengaruh kepada generasi Z ataupun Gen Z ataupun generasi milenial. Nah, ini adalah sangat penting untuk kita memikirkan tentang misi. Hari ini izinkan saya memberikan satu pencerahan tentang bagaimana kita memenuhi amanat agung secara digital. Ya, amanat agung harus dilakukan secara apapun. Tidak kira sama ada itu dilakukan secara fizikal ataupun secara digital. Penting untuk saya nyatakan bahawa digital bukanlah menggantikan pelayanan yang sedia ada. Amin. Ya, tetapi digital membolehkan, mempercepatkan dan menolong pelayanan yang kita ada sekarang. Nah, kita lihat apabila kita berbicara tentang misi, perkara yang pertama yang masuk dalam fikiran kita ialah apa yang akan berlaku di syurga satu hari nanti. Ada dua perkara sahaja yang tidak boleh kita lakukan di syurga. Satu ialah kita tidak boleh berbuat dosa kerana semua orang telah disucikan dengan darah Tuhan Yesus. Dan yang kedua, kita tidak boleh bersaksi kepada orang yang percaya di sana kerana di sana tidak ada orang yang tidak percaya. Di syurga kita tidak perlu melakukan misi. Dan satu hari nanti apabila di syurga kita boleh melakukan semuanya seperti ibadah, persekutuan, worship, melayani dan sebagainya. Tetapi kita tidak boleh memberitakan Injil semasa kita di surga kerana tugasnya sudah selesai. Nah, itulah sebabnya hari ini saya sangat excited untuk mengongsikan bagaimana digital dapat memenuhi amanat agung secara digital. Ya, amin. Ya. Nah, Tuhan Yesus telah memberikan kita pesanan 2000 tahun yang lalu. Nah, mengapa pesanan ini dinamakan amanat agung? Kita tahu kerana amanat ini diberikan kepada kita oleh seorang yang teragung di dunia, kan? Amin. Dia adalah seorang yang diberikan kuasa. Yesus diberikan segala kekuasaan. Yesus diberikan segala yang ada kuasa di bumi maupun di syurga. Dia adalah Commander in Chief kita. Dia adalah ketua komanda kita. Nah, kita lihat kepada mereka yang hampir meninggal dunia, perkataan-perkataan yang terakhir adalah perkataan yang sangat penting. Kita tahu semua itu. Dan haruslah perkataan tersebut menjadi priority di dalam hidup kita. Amin. Ya. Nah, di dalam amanat agung ada direkodkan di dalam Alkitab dari 5 perspektif, saudara. Perspektif dari Markus, dari Matius, dari Lukas, dari Yohanes dan dari perspektif Kisah Para Rasul. Nah, secara cepatnya kita boleh melihat kelima-lima itu. Daripada perspektif Markus, kita dapat lihat Yesus berkata, pergilah ke serata dunia dan sebarkan Injil kepada setiap insan. Nah, bahagian amanat agung ini adalah berkenaan dengan kita memberikan penginjilan ke seluruh dunia dan kepada semua orang. Dan apabila kita melakukan ini, mujizat-mujizat Tuhan dan tanda-tanda mujizat akan menyertai kita apabila kita melakukan pekerjaan misi. Nah, secara digital pun ini tidak terkecuali saudara-saudari. Apabila kita melakukan penginjilan digital pun, buat posting, mengongsikannya Injil melalui WhatsApp, menginjili melalui IG, Facebook dan sebagainya. Berdoa teman kita secara online. Tanda-tanda mukjizat akan mengikut kita. Amin. Nah, yang seterusnya apabila kita melihat kepada Lukas 24, 47 sampai 49. Di sini kita dinyatakan supaya kita mengisytiharkan Injil kepada semua bangsa. Kita lihat di sini perkabaran tentang pertaubatan dan pengampunan dosa akan diisytiharkan demi namanya kepada berapa bangsa? Semua bangsa, saudara-saudari. Ini berkenaan tentang inti Injil yang harus kita kongsikan. Inti ataupun isi Injil yang harus kita kongsikan di sini ialah pertaubatan dan pengampunan dosa. Kepada siapa? Kepada semua bangsa. Dengan apa? Dengan kuasa Roh Kudus. Itu yang kedua dari perspektif Lukas. Dan yang seterusnya dari perspektif Yohanes.
Yohanes kita dapat dilihat di sini dalam ayat 20 dan 21 mengatakan, sebagaimana Bapa mengutusku, begitulah aku mengutusmu. Ini adalah berkenaan dengan pengutusan Tuhan. Sebagaimana Bapa mengutus Yesus, begitulah Yesus mengutus kita dengan kuasa Roh Kudus. Nah, yang seterusnya adalah bahagian firman yang sangat-sangat kita ketahui. Matius 28:18 sampai 20 adalah bahagian amanat agung yang paling terkenal di antara kita, kan? Dan bahagian ini memberikan penekanan kepada pemuridan dan latihan untuk semua bangsa. Bukan setengah bangsa tetapi semua bangsa, dan janji Yesus akan bersama dengan kita apabila kita melakukan misi. Sama ada kita melakukannya secara fizikal ataupun kita melakukan secara digital. Nah, kita lihat semasa Yesus di dunia, apakah yang Yesus lakukan? Yesus mengongsikan cerita. Yesus mengongsikan hikmah Alkitabiah. Yesus memenuhi keperluan mereka yang memerlukan secara fizikal dan secara rohani. Yesus menjawab soal jawab orang ramai tentang soalan-soalan rohani. Yesus memberikan harapan. Yesus memulakan komuniti kecil. Yesus memuridkan dan memperlengkapkan kumpulan kecil dan melipat gandakan kumpulan tersebut. Yesus menyembuhkan ramai orang. Yesus mengajar. Yesus mengajar sepanjang masa di dalam bahagian-bahagian yang kecil ataupun bite size. Nah, kita pikirkan saudara-saudari, semua ini boleh juga kita lakukan secara digital, amin. Sebab itu digital adalah satu kaedah, satu cara di mana kita boleh memperkembangkan, menolong dan mempercepatkan pekerjaan yang ada di sini. Dan yang terakhir ialah Kisah Para Rasul 1:8, di mana kita dapat melihat bagaimana kita harus menjadi saksi dengan kuasa Roh Kudus yang akan diberikan kepada kita. Semuanya dilakukan serentak di Yerusalem, di Yudea, Samaria sampai ke hujung bumi. Nah, Tuhan mahu kita melihat ataupun melakukan misi secara global ataupun global mission. Nah, kita semua tahu Yesus ada mengatakan bahawa tidak ada siapa yang di dunia ini akan tahu bila Yesus akan datang untuk kali keduanya. No one knows. Yesus sendiri tidak tahu dan malaikat tidak tahu. Hanya Bapa kita yang di surga tahu bilakah tarikhnya, kan? Yes. Tetapi Yesus ada memberikan kita sedikit pencerahan tentang bila dia akan datang untuk kali keduanya. Di dalam Matius 24:14 mengatakan Injil Kerajaan Allah akan disebarkan ke seluruh pelosok bumi sebagai satu kesaksian kepada semua bangsa. Selepas itu barulah tiba akhir zaman. Nah, sebab mengapa Yesus belum lagi sampai untuk kali keduanya, ialah kerana Injil belum lagi sampai kepada semua bangsa, saudara-saudari. Masih lagi ada bangsa-bangsa yang belum menerima kasih karunia Yesus Kristus. Oleh itu adalah penting fokus kita ialah untuk memberitakan Injil kepada semua bangsa. Nah, Yesus sendiri pernah mengatakan ini. Nah, kita lihat kepada bahagian firman Tuhan yang telah kita baca sebentar tadi dan ayat-ayat yang sebelumnya dalam Kisah Para Rasul 1:6-8. Yesus juga menyatakan tema yang sama. Sebelum Yesus dibangkitkan dan sebelum beliau diangkat ke syurga, Yesus selalu berbicara tentang kerajaan Allah, kan? Ya. Semasa pertemuan mereka yang terakhir, murid Yesus bertanya, bilakah Yesus akan mengembalikan kerajaan kepada umat Israel? Itu adalah pertanyaan murid-murid Yesus kepada Yesus pada ketika itu. Bilakah Yesus akan mengembalikan kerajaan kepada umat Israel? Nah, kita lihat jawapan Yesus. Kita lihat jawapan Yesus di dalam ayat yang ke-7. Dia berkata kepada mereka, tidakkah diberikan bagi kamu mengetahui waktu atau saat yang sudah ditetapkan oleh Bapa dalam kekuasaannya sendiri, tetapi kamu akan menerima kuasa apabila Roh Kudus datang ke atasmu dan kamu akan menjadi saksiku di Yerusalem, di seluruh Yudea dan Samaria, bahkan sampai ke hujung bumi. Nah, Yesus menukar fokus mereka daripada bertanya bilakah kerajaan Tuhan akan datang kepada fokus untuk memenuhi amanat agung.
Fokus Yesus ialah menukar subjek nubuatan kedatangannya kepada subjek amanat agung, saudara. Dalam perkataan yang lain, mungkin kita tidak perlu terlalu sibuk dengan hari-hari akhir zaman, tetapi mari kita sibuk dengan memberitakan Injil kepada semua bangsa. Penting di dalam kita mempelajari tentang akhir zaman, sebab Yesus sendiri mengajar topik tersebut. Tetapi fokus utama kita ialah untuk memenuhi amanat agung. Lebih daripada itu, Tuhan akan memperkasakan kita dengan Roh Kudus. Tugas Roh Kudus ialah untuk menjadikan kita saksi Tuhan. Amin. Nah, apabila kita melihat kelima-lima penyataan ini, apakah yang paling penting dalam hidup kita? Apakah yang paling penting dalam kerjaya kita? Apakah yang paling penting dalam pelayanan kita, saudara? Jikalau kita mahu berkat Tuhan dalam hidup kita, jikalau kita mahu melihat kuasa Tuhan mengalir melalui hidup kita, jikalau kita mahu urapan Tuhan ke atas diri kita, kita harus melakukan apa yang penting di dalam Tuhan. Apa yang penting untuk Tuhan, yaitu memenuhi tugasan amanat agung. Our life is very simple, saudara-saudari. Tugas kita di dunia ini adalah sangat simple, yaitu untuk memenuhi amanat agung yang telah Dia berikan kepada kita. Nah, amanat agung ini diberikan untuk kita memuridkan semua bangsa, bukan bangsa-bangsa yang sesetengah, tetapi semua bangsa. Semua bangsa tidak terkecuali. 2 kali di dalam kitab Wahyu, Alkitab mengatakan bahawa syurga akan diwakili oleh semua bangsa. Contohnya di dalam Wahyu 7:9 mengatakan bahawa semuanya yang ada di surga itu dari setiap bangsa, dari setiap suku, dari setiap kaum, dalam setiap bahasa akan diwakili di syurga satu hari nanti. Amin. Tugasan amanat agung bukanlah jikalau kita diselesaikan, tetapi bilakah ia akan diselesaikan. Nah, kita lihat kepada ke-12 murid Yesus yang mematuhi perintah Tuhan pada ketika itu. Mereka mengambil kesempatan, kan saudara, apabila mereka menerima amanat agung daripada Yesus, mereka mengambil kesempatan daripada teknologi yang mereka ada pada zaman tersebut. Mereka menjangkau seberapa ramai orang dengan network mereka yang ada, menjadikan seberapa ramai murid Yesus. Kita dapat lihat perkembangan mereka yang percaya di dalam Kisah Para Rasul, ya, it is an explosive growth yang berlaku pada ketika itu. Mereka menggunakan jalan-jalan Roma yang membolehkan murid-murid Yesus melakukan perjalanan dengan lebih jauh. Thomas, contohnya, berlayar dengan kapal untuk membawa Injil ke India, kan? Dan Paulus menghantar surat daripada penjara untuk mengajar murid-muridnya. Nah, kita lihat kemajuan teknologi merentas masa. Dalam jangka masa, kita dapat lihat teknologi pencetakan membolehkan kita menyebarkan Alkitab dan Injil ke mana-mana tempat. Sebab itu hari ini kita ada Alkitab versi Borneo, Alkitab secara fizikal. Pengetahuan dapat dikekalkan dan disebarkan melalui teknologi pencetakan. 1445, Alkitab yang pertama dicetakkan oleh Gutenberg Press, kan? Kita tahu. Nah, missionary seperti Hudson Taylor, apa kenal Hudson Taylor? Ya, missionary sebagai William Carey, seperti John Song, seperti David Livingstone ataupun Amy Carmichael pun, semuanya menggunakan teknologi kapal berlayar ke China, India dan Afrika, kan? Jim Elliot, seorang missionary, menggunakan teknologi kapal terbang untuk menjangkau suku Wandani pada ketika itu di Amerika Selatan. Nah, untuk kita yang sekarang ini, kita boleh booking kapal terbang bila-bila masa. Dan kita akan sampai ke mana-mana tempat di dalam 1 hari ataupun 2 hari sahaja di dalam dunia kita sekarang, kan? Betul kan? Ya. So, jadi teknologi kapal terbang adalah sangat mempercepatkan pekerjaan misi. Dan lebih daripada itu, kita juga boleh pergi ke mana-mana di dalam bilik diri kita sendiri secara digital. Dan saya percaya
teknologi pengangkutan dan teknologi digital akan mempercepatkan untuk kita memenuhi amanat agung di abad yang ke-21 ini, Tuhan, saudara. Seperti yang tertulis di dalam 24:14, apabila semua orang sudah mendengar, barulah Yesus akan datang untuk kali keduanya. Nah, dengar di sini, saudara. Apa yang mustahil untuk murid-murid Yesus apabila mendapat amanat agung daripada Tuhan untuk menggenapkan amanat agung, mungkin adalah tidak mustahil untuk zaman kita di dalam abad yang ke-21 ini. Maksud saya, kita sekarang berada di dalam generasi yang pertama yang boleh menggunakan teknologi digital sebagai alat untuk memenuhi amanat agung. Tidak ada generasi yang sebelum kita yang ada teknologi digital. Sebelum kita ada teknologi kapal terbang. Sebelum kita ada teknologi kapal, puji Tuhan atas teknologi yang sedia ada. Sebelum kita ada teknologi pencetakan, puji Tuhan atas segalanya. Tetapi untuk generasi kita yang hidup sekarang ini, kitalah generasi yang pertama yang mempunyai smartphone yang sangat powerful, yang mempunyai internet dan social media yang sangat powerful, saudara-saudari. Nah, lebih daripada itu, teknologi seperti machine learning, seperti apa lagi, artificial intelligence, seperti cloud computing, seperti fiber to the home, seperti 4G dan 5G, virtual reality dan sebagainya. Semua ini akan memungkinkan kita untuk menunaikan amanat agung di dalam generasi kita yang sekarang ini. Mungkin saudara, kita adalah generasi yang istimewa yang Tuhan berikan kepada kita untuk menunaikan amanat agung yang Tuhan telah berikan kita hampir 2000 tahun yang lalu. Maybe, saudara, maybe, and mungkin, we are the generations that the Lord has prepared. Maybe, we do not know. Kita tidak tahu. Nah, teknologi yang paling membantu kita di dalam penjangkauan misi dan pemuridan secara digital ialah mobile internet. Mobile phone campur internet. There is power. Mobile phone, saudara, kita sudah dapat melihat daripada penjelasan daripada Pastor Sam sebentar tadi, bagaimana ia adalah satu tool yang sangat powerful yang boleh kita gunakan. Super komputer yang ada di tangan kita. Kan kita sudah lihat sebentar tadi. Nah, inilah kuasa komputer yang digunakan semasa NASA meletakkan manusia di atas bulan seperti yang telah kita pelajari sebentar tadi. Apa yang mau saya sampaikan di sini ialah we have a super computer in our hands. Amen. Kita ada super komputer di tangan kita, saudara. Bayangkan, ini hard drive kan? Yang kita ada, ya. Saya tambah sedikit daripada apa yang Pastor Sam katakan. Dengan hard drive yang 4 orang yang harus mengangkat ini dengan forklift, ya. Hard drive ini boleh dimasukkan ke dalam handphone kita sebanyak 25,000 kali ganda. Wow, imagine the power that we have in our hands. Nah, kita lihat Malaysia. Nah, ini adalah mobile coverage di Malaysia. Nah, kita lihat perkembangan mobile teknologi. Kita lihat perkembangan mobile coverage di Malaysia. Dan teknologilah yang akan mempercepatkan message Injil yang akan kita sampaikan ke setiap pelosok bumi Malaysia. Nah, apa yang perlu untuk kita menjangkau seberapa ramai orang ataupun 100 orang di Malaysia? Kita hanya perlu mencapai 50% coverage. Kerana yang lain boleh digunakan sebagai download ataupun secara offline download. Itu adalah dari marketing strategi. Apa yang perlu ialah hanya 50%. Tetapi di Malaysia, saudara, di Malaysia kita mempunyai 70% radio coverage. 4G, 3G, sekarang 3G semua ditukarkan kepada 4G dan tidak lama lagi kita akan mendapat 5G. Nah, konten yang kita ada,
Konten yang kita sediakan di bahagian digital boleh dilipat gandakan oleh Tuhan 2 kali, 4 kali, malahan ribuan kali ganda. Kalau Tuhan boleh melipatkan 2 ikan dan 5 roti, Tuhan boleh melipat gandakan konten yang kita ada untuk kemuliaannya. Amin, saudara. Nah, di Malaysia, kita lihat di sini. Nah, di Malaysia, kita akan dapat melihat bahawa mobile penetration ataupun kadar penembusan mobile adalah sebanyak 135%. Maksudnya ada di antara kita mempunyai lebih daripada satu handphone. Siapa yang ada 2 handphone di sini? Oh, tak ada. Oh, bertobatlah kamu semua. Nah, maksudnya warga negara Malaysia mempunyai handphone lebih daripada satu. Nah, di dalam 1 tahun secara puratanya kita menggunakan internet sebanyak 141 hari di dalam 1 tahun. Nah, menurut Malaysia Digital Blueprint yang saya ditaparkan di sini, kita melihat 90% rumah Malaysia mempunyai internet, 93% penduduk Malaysia mempunyai smartphone dan 81% daripada penduduk Malaysia adalah aktif di media sosial. Nah, kuasa internet adalah merata-rata. Seperti Pastor Sam katakan, kuasa internet mengubah setiap kehidupan kita. Sama ada di dalam bahagian pendidikan, di dalam bahagian shopping, di dalam lifestyle kita, di dalam kita mencari teman-teman harian kita, di dalam kita mencari pekerjaan, di dalam bahagian sosial, kerohanian, politik dan segala-galanya. Internet telah mengubah setiap aspek kehidupan kita. Tidak ada teknologi di dalam dunia ini yang menyentuh setiap aspek kehidupan kita, saudara. There's none. That's why I say, sebab itu saya mengatakan mungkin kita adalah generasi yang boleh Tuhan gunakan untuk mempercepatkan pekerjaan misi. Now, di dalam Kisah Para Rasul 1:8, Tuhan mengatakan apabila kita menerima Yesus Kristus, kuasa Roh Kudus akan diberikan kepada kita, kan? Kuasa apa? Kuasa dynamite, ataupun dalam bahasa aslinya dunamis. Kuasa yang eksplosif, kuasa yang meletup. Kita mempunyai kuasa dynamite untuk melaksanakan amanat agung di dalam kehidupan kita apabila Roh Kudus turun ke atas kita. Kita melakukan pelayanan misi dengan kuasa Roh Kudus. Kita melakukan misi dengan pelayanan dengan kuasa dynamite ataupun dunamis yang Tuhan berikan kepada kita. Ditambahkan lagi di dalam abad yang ke-21 ini, kita diberikan kuasa dynamite di dalam tangan kita. Our hands. Superkomputer. Kita ada 2 kuasa. Satu kuasa yang diberikan Tuhan dalam kita secara kita melayani secara Roh Kudus yang diberikan untuk kita. Yang keduanya, we have the power in our hands. Nah, pakcik kepada Spiderman, kan? Ada mengatakan, with great power comes with great responsibility, saudara. With great power yang Tuhan telah berikan kepada kita, kuasa dunamis dan kuasa digital yang kita ada dalam abad yang ke-21 ini. With great power comes with great responsibility. Beritahu teman kiri, teman kanan. With great power comes with great responsibility. Tanggung jawab kita adalah tanggung jawab yang sangat besar. Kita tidak boleh melakukannya secara berseorangan. Kita tidak boleh melakukannya secara satu gereja. Tetapi kita harus melakukannya secara semua. Nah, apabila kita berbicara tentang amanat agung, 2 perkara yang harus kita tekankan. Satu ialah tentang penginjilan dan yang kedua ialah tentang pemuridan. Dan yang pertama tentang penginjilan. Penginjilan bermakna kita memberitakan Injil kepada semua bangsa seperti yang telah kita katakan. Dan di dalam kita membicarakan Injil ini kepada semua bangsa, semua suku, semua kaum dan semua bahasa, ada 2 bahagian important yang harus kita fikirkan. Yang pertama ialah tentang unreached people group. Yang kedua ialah tentang urbanisasi dan diaspora yang akan saya sentuhkan. 2 perkara sahaja dan saya akan simpulkan selepas ini.
Yang pertama, apabila kita melihat Malaysia, saudara-saudari, apabila kita melihat negara kita Malaysia mempunyai 181 people groups ataupun 181 bangsa tak etnik di dalam bahasa aslinya. Unreached people group pula adalah people group yang didefinisikan sebagai bangsa yang mempunyai kurang daripada 2% Kristian di antara mereka. Maksudnya kaum orang yang tidak mampu untuk self-evangelize ataupun mereka tidak boleh menginjili satu sama lain, mereka tidak boleh melakukan semua itu tanpa pertolongan daripada orang luar. Maksud saya ialah kalau tidak ada missionary, kalau tidak ada penginjil yang pergi kepada unreached people group, mereka tidak boleh self-evangelize, saudara-saudari. Pertolongan yang luar diperlukan. Pertolongan jenis apa? Pertolongan sumber tenaga, pertolongan dana, pertolongan doa, pertolongan kemahiran dan karunia seperti digital dan pengurusan dan sebagainya. Ini yang harus kita fokus. Kalaulah amanat agung adalah amanat yang paling penting yang Tuhan berikan kepada kita, inilah fokus kita, saudara-saudari. Kita mempunyai kuasa, great responsibility yang Tuhan telah berikan kepada kita. Nah, di Malaysia ada banyak indigenous unreached people group. Ada lagi people group yang bukan indigenous. Seorang, example, saya sebagai seorang Cina, ya, kami adalah pendatang. So it is not indigenous. Indigenous maksudnya orang-orang asal di negara Malaysia. Dan ini adalah unreached people group di antara suku-suku bangsa di Malaysia. Banyak lagi yang belum ada, seperti Kanak, seperti Sian, seperti Kanowit dan sebagainya. Nah, di antara unreached people group ini, 39 yang ada di sini adalah indigenous UPG. Di antara UPG, kita ada FPG. FPG adalah Frontier People Group. Maksudnya suku kaum yang orang yang percaya di antara mereka adalah kurang daripada 0.1%. Ini menurut Joshua Project, ya. So jadi ini adalah bahagian suku-suku bangsa yang sangat penting untuk kita fikirkan sebagai gereja besar di Malaysia. Kita mempunyai responsibility, kita mempunyai tugasan yang Tuhan berikan kepada kita untuk menjangkau semua bangsa, termasuk bangsa-bangsa yang tertulis di atas ini. Frontier People Group di Malaysia, indigenous Frontier People Group di sini adalah 14 jumlahannya. Dan satu lagi yang mau saya tekankan di sini, kebanyakan daripada mereka adalah berbahasa Malaysia, saudara-saudari. English is not important. Chinese, yes, not important, but English and Chinese can be translated into bahasa Malaysia. Dan lebih daripada itu, kalaulah kita sebagai satu gereja besar bekerjasama untuk membina satu resource center secara digital untuk suku-suku bangsa ini dalam bahasa mereka tersendiri. Bahasa Iban contohnya, bahasa Bajau contohnya, ataupun bahasa orang Kanak dan sebagainya. Kalaulah Tuhan izinkan kita sebagai satu gereja yang besar di Malaysia bekerjasama untuk menjangkau seberapa ramai bangsa-bangsa yang ada di Malaysia. Yes, we harus menjangkau mereka di luar Malaysia. Tetapi itu adalah penting yang Tuhan berikan responsibility kita sebagai gereja yang di Malaysia melakukan apa yang Tuhan panggil untuk kita lakukan. We have the spiritual resources. We have the physical resources. We have the financial resources. We have the human resources untuk melakukan semua ini. Apa yang perlu untuk kita bersatu di dalam kita melakukannya. And that's difficult. Sebab gereja mempunyai brand-brand mereka yang tersendiri. I know, I understand. Itu adalah susah. Tapi kita harus memikirkan perkara yang lebih besar daripada gereja kita sendiri. Gereja di UMC tidak boleh melakukan pelayanan penjangkauan misi sendiri. Gereja SIB Live tidak boleh melakukannya sendiri. SIB KL tidak boleh melakukannya sendiri. EPCC tidak boleh melakukannya sendiri, kan?
Kita harus kerjasama di antara satu sama lain untuk menjangkau dan memenuhi amanat agung yang telah Tuhan berikan kepada kita. Amin. Nah, this is just an example yang boleh kita gunakan. Nah, kalau kita mau menjangkau suku-suku kaum di Sulawesi contohnya kan, ya. Ini adalah nombor-nombor bilangan mereka yang melayari ataupun menggunakan community app, ya. Di sini kita dapat lihat ada lebih kurang berapa orang? Lebih kurang 50-60 orang di antara mereka di Sulawesi menggunakan bahan-bahan dan konten-konten yang kita ada. Kita menjangkau mereka dengan bahan-bahan dalam bahasa Malaysia. Bayangkan saudara, kalau kita menggunakan ini dalam bahasa mereka sendiri. Bayangkan, imagine kalau kita bekerjasama dengan mereka yang berbahasa Sulawesi dengan melalui digital. Kita boleh membantu missionary lokal, penginjil-penginjil lokal untuk menyebarkan Injil seberapa ramai yang mungkin melalui mereka. Kita boleh bekerjasama. Kalau dahulu kerjasama kita ialah mengutus missionary secara fizikal. Yes, it's all good. We have to do it. DUMC juga mengutus ramai missionary yang fizikal. Tetapi can we reimagine? Can we reimagine the way we do? Saya mau katakan reimagine the way we do business. Tapi reimagine the way we do missions. Kan? Ya. The way kita melakukan misi di dalam abad yang ke-21 ini. Kita boleh menggunakan teknologi seperti yang di sini. Kita dapat lihat ya Pastor Wagner membuat recording. Dan kalau recording itu dapat ditranslatekan dalam bahasa-bahasa tempatan, bahasa-bahasa Sulawesi, kita boleh menjangkau dan membantu mereka-mereka yang di Sulawesi contohnya kan, ya. Inilah satu cara. Bayangkan cara kita memulakan misi secara digital. I'm creating a new thoughts. Saya mau memulakan satu cara kita memikirkan cara-cara pelayanan yang baru. Nah, tren yang kedua, dan saya akan habiskan ini. Tren yang kedua yang sangat penting ialah urbanization dan diaspora. Nah, kita tidak boleh lari daripada berbicara tentang urbanisasi dan diaspora di dalam pekerjaan misi dan penginjilan. Nah, urbanisasi ataupun urbanization adalah penghijrahan orang luar bandar ke bandar kan, ya. Mereka datang ke bandar untuk mencari pendapatan. Mereka datang ke Kuala Lumpur contohnya, orang Myanmar. Datang ke Kuala Lumpur untuk mencari pendapatan. Tidak kira sama ada mereka berhijrah daripada kampung lokal ataupun berhijrah daripada kampung international, kedua-duanya adalah penting. Penghijrahan daripada lokal dan bukan lokal. Nah, kalau kita mau melakukan misi dalam abad yang ke-21 ini, kita tidak boleh lari daripada memikirkan tentang kota-kota dan bandar-bandar. Mengapa saya katakan kota penting? Kerana kota adalah penting kerana 4 sebab. Alkitab mungkin adalah salah satu sebabnya. Alkitab mengatakan Yesus mati di atas salib di mana? Di kota Yerusalem. Yesus mati di kota Yerusalem dan Paulus menggunakan kota-kota sebagai strategi untuk penjangkauan misi. Paulus pergi dari kota ke kota untuk menjangkau kota-kota dan daripada kota-kota disebarkan kepada tempat-tempat yang lain. Saya tidak mau mengatakan bahawa kampung-kampung tidak penting. Maaf, itu bukan maksud saya. Saya melayani di antara orang asli selama 17 tahun. Saya tahu apakah pentingnya untuk kita melayani di kampung-kampung yang terpencil dan terperinci. Tetapi kalau gereja secara besar mahu mempengaruhi dunia kita yang sekarang ini, kita tidak ada pilihan lain kecuali untuk mengambil tempat di dalam kota-kota dan bandar-bandar. We have to take over kota-kota dan bandar-bandar. Ya, amen. Ya, beri tepuan kepada Tuhan. Haleluya. By the way, apabila saya berbicara dengan anak saya, kami mengingatkan satu sama lain, ya. Adam memulakan hidupnya dalam Kejadian
Genesis, dalam Taman Eden, kan? Tetapi kitab Wahyu diakhiri dengan kota baru Yerusalem. Dari garden sampai ke kota, saudara. Kerana kota is the place of influence. Dan kalau kita mau influence the world, we have to influence the cities. It's unfortunate. Itu adalah trennya. Yang kedua ialah tentang pengaruh. Pengaruh, ya, kota mempunyai banyak pengaruh yang setelah saya katakan seperti tadi. Dan yang ketiga, kebanyakan generasi muda ada di kota-kota. Dan kalau kita mahu menjangkau muda-mudi, kita harus menjangkau mereka-mereka yang di kota, mencari pekerjaan, mencari pendidikan di kota. Dan yang keempat, saya rasa yang paling penting untuk kita di Malaysia. Yang keempat ialah pertumbuhan. Nah, kota-kota bertumbuh dengan begitu cepat sekali. 250 tahun yang lalu, dunia ada 5% saja yang penduduk tinggal di kota. Tetapi sekarang hampir 60% daripada jumlah penduduk dunia tinggal di kota-kota. It's big. Nah, kita lihat Malaysia. Malaysia is 75% urban, saudara. 25% rural. Ini adalah banci 2020 yang diterbitkan untuk kita. Kadar urbanisasi di Malaysia ialah 75.1%. Peningkatan, kita lihat peningkatannya, saudara. Peningkatannya dalam tahun 2010, urbanisasi ialah 4.3 million, 4.3 million. Itu 2010. 2020 di Malaysia, urbanisasi ialah 23 million. Kadar peningkatan sebanyak 534% dalam 10 tahun. Nah, itu peningkatan lebih kurang 19 juta orang dalam 10 tahun. Penghijrahan daripada kampung ke bandar. Nah, kalau kita buat puratanya, Kuala Lumpur penduduknya berapa ramai? Tak termasuk Klang Valley, tapi Kuala Lumpur saja. Itu adalah lebih kurang 2 juta orang. Kalau kita puratanya, setiap tahun 2 juta orang di negara Malaysia berpindah daripada kampung ke kota. Maksudnya setiap tahun ada satu Kuala Lumpur, saudara-saudari. It's big. Satu fenomena yang tidak boleh kita abaikan. Kalau kita mahu membuat pengaruh di negara kita Malaysia, kita harus mempengaruhi kota-kota dan bandar-bandar. We have no choice. Itu adalah trennya. Unfortunately, ini adalah tren yang harus kita bawa pulang sebentar nanti. Maksudnya, perkembangan gereja di kota haruslah berkembang 534%. Itu hanya balance saja, kan? Ya, daripada pengijaran. Seharusnya kita harus berkembang lebih daripada itu. Maksudnya setiap gereja harus bertambah. Wow, 5 kali ganda, kan? Ya, 10 kali ganda. Big effort. Gereja-gereja di kota tidak ada cara lain kecuali bekerjasama di antara satu sama lain. There is no one church boleh mempengaruhi semua kota-kota. Termasuk imigran-imigran yang datang. Imigran-imigran yang datang adalah diaspora. Mereka daripada Myanmar contohnya. Dan kami mendapat peluang istimewa diberikan Tuhan untuk membantu gereja Myanmar. Diaspora Ministry. Orang-orang Myanmar yang datang ke Kuala Lumpur juga. Ya, kami dapat memulakan dengan satu cell group dan sekarang mereka ada 120 cell group dengan ahli lebih kurang 1,300 orang. Apa yang penting apabila mereka pulang ke tempat-tempat mereka, apabila mereka pergi ke tempat-tempat Australia, mereka pergi ke New Zealand, mereka pergi ke tempat mana-mana, semuanya dapat mereka bawa dan mereka menjadi penginjil untuk Yesus Kristus untuk kita. So jadi untuk kita visi cities, kota adalah penting. Di dalam kita memenuhi amanat agung. Nah, urbanisasi dan digital tidak boleh dipisahkan.
Nah, kita lihat gambar raja ini. Ini adalah mereka-mereka yang dijangkau oleh komuniti digital. Setiap nombor adalah satu orang di belakang itu. Setiap nombor yang ada di situ adalah satu orang. Contohnya, kalau di Amerika ada 610, maksudnya ada 610 orang yang dapat dijangkau dengan konten-konten yang kita ada di komuniti digital. Memang kita lihat yang paling besar ialah Malaysia lah, sebab itu adalah target kita. Walaupun kita post dengan post-post yang dalam bahasa Malaysia, ramai juga orang-orang yang di luar negara yang mencapai, mungkin mereka-mereka yang datang daripada Malaysia yang berhijrah ke sana, mungkin mereka-mereka yang pandai berbahasa Malaysia, saya tidak tahu, mungkin orang Korea yang pandai berbahasa Malaysia dan sebagainya. Tetapi memang fokus kita ialah untuk memberitakan Injil kepada semua bangsa-bangsa di Malaysia dengan bahasa Malaysia, dengan cita rasa tempatan, dengan konten tempatan. Itu is our objective. Sebab itu kita dapat melihat 58,000 orang telah dijangkau oleh komuniti digital sahaja. Dan komuniti digital bukanlah satu sahaja platform. Banyak lagi platform-platform yang lain boleh kita gunakan. Nah, apabila kita melihat urbanisasi, now this is urbanisasi di Kuala Lumpur. Nah, ini adalah nombor-nombor mereka yang dijangkau di kota-kota melalui komuniti digital. Nah, kita dapat lihat di tempat-tempat yang lain, banyak orang di sana. Ini kita gunakan sebagai bahan doa. In fact, komuniti digital sangat-sangat diberkati kerana kami didoakan oleh banyak pendoa-pendoa di negara Malaysia, termasuk mereka-mereka yang di Gunung Murut. We are so privileged kerana kami diberikan sokongan doa yang begitu bagus sekali. Nah, apa yang mau saya katakan di sini ialah dengan konten yang kita ada, dengan ability for us to be able to zoom into the different areas, kita akan dapat melihat bahagian-bahagian di mana kita boleh menggunakannya sebagai bahan doa, dan lebih daripada itu kita juga menggunakannya sebagai bahan untuk kita lakukan secara misi. Maksudnya, kita boleh dapat melihat berapa ramai di college kita yang melayari komuniti digital contohnya. Dan kita sebagai gereja besar boleh pergi ke tempat sana untuk melakukan prayer walk dan sebagainya. Dan itu yang boleh kita lakukan. Dan yang terakhir, memang sudah terakhir, saudara. Ya. I thought I have a little bit more time, tapi tidak mengapa. Itu untuk masa yang akan datang. Dan secara kesimpulannya, saudara-saudari, kesimpulannya ialah kita mempunyai tanggungjawab yang besar. Tuhan telah memberikan kita great power. And with great power, we have great responsibility untuk menjangkau mereka-mereka yang belum dijangkau. Dan di sini kita lihat ramai orang-orang di Malaysia dan generasi-generasi kita sekarang, kalau dahulu mereka mahu mendengar tentang Injil, mereka akan mencari sesiapa yang mereka tahu tentang Kristian, kan? Ya, itu masih lagi harus berlaku. Tetapi untuk generasi yang baru, mereka pergi ke Google. Mereka akan search, kan? Mereka akan search jawapan-jawapannya. Dan ini adalah statistik yang kita dapat lihat di Malaysia. Semasa PKP, saya membuat sedikit analisa di antara perkataan Isa. Yang biru adalah Isa. So semasa PKP, kebanyakan orang-orang daripada Kelantan, kebanyakan orang-orang daripada Terengganu, kebanyakan orang-orang daripada Kedah, kebanyakan orang-orang daripada Perlis mencari-cari perkataan Isa semasa PKP, saudara. There are lots of seekers. Banyak seekers di negara kita Malaysia sekarang ini. Apa yang perlu ialah untuk kita menyediakan konten-konten yang sesuai untuk mereka. And this is our job. Our job bukan satu job ataupun satu tugasan daripada satu gereja di UMC sahaja, tetapi ini memerlukan kerjasama di antara semua gereja. Kita tidak mempunyai pilihan lain kecuali bekerjasama. Nah, Jesus memberikan kita amanat agung 2000 tahun yang lalu. Jesus memberikan kita amanat agung apabila dia berumur 33 tahun.
Yes? Kalau kalender kita betul lah. Jesus memberikan kita 33 tahun. Maksudnya 2033 adalah genap 2000 tahun Jesus memberikan kita amanat agung. Nothing special about the number. Tidak ada number yang special tentang itu. Tetapi can we dream together? Sebagai satu gereja besar. Can we dream together in 10 years? Kita dapat melakukan sesuatu yang signifikan untuk Tuhan, menjangkau bangsa-bangsa yang belum dijangkau. Dan kita menyediakan konten-konten untuk bangsa-bangsa yang belum dijangkau. Haleluya, amin. Haleluya. Dan inilah yang mau saya sampaikan hari ini. Memang saya kesutukan masa. Apologize kerana mengambil sedikit lama waktu saya di antara kamu dan lunch. Dan hari ini Tuhan mau mengingatkan kita bahawa kita boleh bekerjasama. Dan banyak cara-cara yang boleh kerjasama di antara satu sama lain. Kerjasama dengan melakukan konten, kerjasama dengan menjadikan disciple maker ataupun disciple technologies. Banyak cara-caranya. Dan saya akan hantarkan slide ini kepada kamu semua. Tapi apa yang perlu ialah untuk kita sama-sama bekerjasama. Kita boleh kontak Pastor Sam sebagai chairman NECF. Ataupun boleh kontak kami di community digital dengan chat di bawah. Kontak dengan kami kalau ada konten-konten yang perlu dikongsikan untuk gereja secara besar-besaran. Kita boleh memulakan kerjasama untuk melakukan semua. Kita melakukan semuanya secara percuma. It is our offer to the Lord. Kami dari gereja di UMC mau melakukan ini dengan percuma dengan gereja-gereja yang lain. Untuk melakukan seberapa banyak yang mungkin. Untuk menyelesaikan tugasan amanat agung di dalam generasi kita yang sekarang ini, di dalam abad kita yang 21 ini, untuk Tuhan. Mari kita berdoa. Haleluya. Terima kasih Tuhan, Engkaulah Tuhan atas segala Tuhan. Nama di atas segala nama. Nama yang harus disembah. Engkau telah memberikan kami tugasan. Engkau telah memberikan kami amanat agung. Hampir 2000 tahun yang lalu. Tuhan, kami minta maaf kerana kami sebagai umat-umat manusia tidak memenuhinya. Tetapi Tuhan, dengan sedikit yang kami ada di antara gereja-gereja bahasa Malaysia dan gereja-gereja di Malaysia di abad yang ke-21 ini, bawa kami bersatu, bawa kami bersama untuk melakukan dan menunaikan dan menggenapkan amanat agung di dalam generasi kita yang sekarang ini. Terima kasih Tuhan atas peluang. Terima kasih atas kuasa yang telah Tuhan berikan untuk kami. Dan responsibility dan tanggungjawab yang Tuhan berikan untuk kami. Untuk menunaikan apa yang Engkau telah berikan kepada kami 2000 tahun yang lalu. Terima kasih Tuhan. Kami serahkan setiap pribadi kami. Di ruang ibadah, di hall one ini. Dan juga kepada kita yang online. Terima kasih Tuhan, urapi kami dengan Roh Kudus-Mu supaya kami dapat melakukan bukan dengan kuasa manusia, tapi kami lakukan dengan kuasa Tuhan. Haleluya, terima kasih Tuhan, kami doakan semua ini di dalam nama Yesus Kristus. Amin, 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 amin.